Ҳазҭагылоу аамҭазы Очамчыратәи амашьынатә-технологиатә станциаҿы иҟоу атехника хыԥхьаӡара 32 рҟынӡа инаӡоит. Урҭ еиԥҟьарада аус руазар, ҳәарада, араион зегьы амҽхакра рылшоит. Аха ари азҵаара ауадаҩрақәа ацуп. Иахьазы ацәаӷәара зылшо иҟоу 14 трактор роуп. Иааидкыланы иуҳәозар, анаплакы еиқәыршәоуп техника ҷыдала. Имаҷым араҟа ирымоу адгьыл аус адулараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам амыругақәа. Ишыжәдыруа еиԥш, ааԥынра ааины иааҳадгылеит. Анхацәа алаҵара рҭаххоит, ацәаӷәара рҭаххоит. Ауаҭраҭых алаҵара азыҳәан аҽеиқәыршәара иаҿуп анхацәа, ҳаргьы иҳалшо ала ҳтехникагьы аиқәыршәара ҳаҿуп. Ааԥын алагамҭазы анхацәа еиҳарак изыргәаҟуа ацәаӷәароуп, аха урҭ иаларҵо арзаҳалқәа лассы рхаҵгылара астанциа аусзуҩцәа ирзалыршаӡом. Аиҳарак уи зыхҟьогьы атехника лассы-лассы иахьыԥхасҭахои уи аҟаҵаразы иаҭаху амаҭәахәқәа рыҟамзаареи роуп. Ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны астанциа аусзуҩцәа русутә рацәан, имҩаԥгаз аусурақәа еиҳарак рызкын ақыҭанхамҩа аминистрреи ақыҭанхамҩатә институти ирыҵаркуа адгьылқәа аус рдулара. Урҭ аусурақәа нагӡан уалуа, иахьазы амашьына-технологиатә станциа иаздыргьежьраны иҟоуп миллионк инеиҳаны аԥара. Астанциа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, арҭ аԥарақәа дырхынҳәыр, иалыршахоит атракторқәа ирзынхо амаҭәахәқәа раахәареи атрактор арныҟәцаҩцәа руалафахәы рыҭареи. Ҳара уажәы иҳаураны иҟаз ҵыԥх ҳаусумҭа миллионк аҟынӡа научно-исследовательский институт ашәыр ааӡара азыҳәан аусқәа иаауз атәы 384 нызқь инарыцны ҳарҭараны иҟоуп. Егьи Аминсельхоз азадание ҳарҭаны еиқәҳаршәеит. 40 гектар, 20 гектар хҿаны, ицәаӷәаны, иаҭахыз зегь ҟаҵаны, убра ҳаураны иҳамоуп, даргьы ирдыруеит, 668 нызқь мааҭ. Атрактортә станциа ахь ақыҭанхацәа арзаҳалқәа аларҵоит ааԥын еиԥш ашықәс егьырҭ аамҭақәа рзгьы. Иуҳәар ауеит, араҟа еснагь аусутә ыҟоуп ҳәа. Анаплакы аусзуҩцәа ақәгәыӷуеит иалоу ауалқәа андыргьежьлак аусура даҽакала аҳәаақәҵара алыршахоит ҳәа. Анхацәа ракәзар, иазгәарҭоит амашьына-технологиатә станциа аҟазаара хәҭаны ишырыԥхьаӡо. Дара ражәақәа рыла уи акыр иманшәалоуп, насгьы ари анаплакы аҟынтәи атрактор ныҟәцаҩ иаагара аԥаралагьы еиҳа ифеидоуп. Иаҳҳәап, абылтәахәгьы уахь иналаҵаны, гектарк адгьыл ацәаӷәара араҟа иартәоит 2500 мааҭ. Ари акыр еиҵоуп зхатә тракторқәа рыла ауаа ирзыцәаӷәо атрактор ныҟәцаҩцәа рыхәԥса аасҭа. Хәҩык-фҩык еидгылан, уажәы ауаҩы дааргозар, атракторист даарымго алаҵара азыҳәан. Ахәатак сақәырҵоит, убра нас илырҩаауеит, абриаҟара, абриаҟара ҳәа рҳәоит. Атракторист думан уааиуеит, шаҟа гектар ыҟоума, четвертк ыҟоума, шаҟа ыҟоу шәеицәажәан, шаҟа ақәшәо. Иныцәаӷәаны иахьынӡауҭаху инҭыршьшьааны инышьҭаҵан дцеит, убриоуп, мамзар анхаҩ изын иныҳәагьы аҟаӡам, инеицәажәан ԥшьҩык-хәҩык иҟазҵо изыҳәан ихазынаны иҟоуп. Частный нас атрактор змоу дааугар, уажә уантә илуҩааны иаауго разница рацәаны ирымоуп. Ирымоуп, нас дасу иара ихәала дыҟоуп. Ари иара аҳәынҭқар ихәала дыҟоуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.